Merhaba gençler. Bu videomuzda kağıttan bir kuş yapacağız. Minik kuşlar. Çeşitli büyüklüklerde yapabiliriz. Herhangi bir süslememizde kullanabiliriz. Ben bu panoyu hazırlarken burada kullanmıştım. Şimdi sizinle kuş yapacağız beraber. Şunu kaldıralım. Kuşlarımız bunlar. Gözlerimizi hazırlamıştım. Oynar göz koyabiliriz diye. Birkaç gaga hazırladım. Evet. Şimdi gövdesi için 2 tane daireye ihtiyacımız var. Ben şekilli delgeçlerle kestim. Ama isterseniz direkt bir bardak yardımıyla ya da bir kapak yardımıyla da kesebilirsiniz. Ben şekilli delgecimle şu şekilde kesip hazırlıyorum. Evet, bir de kanatları için bir boy küçüğü var. Biraz daha farklı şekilde. Hafif o var. Onunla da kanatlarını hazırladım. Evet. Şimdi kuşumuzun kanatlarında bunları ikiye katlıyorum. Katlarken biri içeride, biri dışarıda. Şöyle biraz arasında farkla katlıyorum. Bu şekilde katlıyorum. Bir diğerini biraz daha farklı katlıyorum. Bunu bunun içine yerleştiriyorum. Bakın böylelikle 4 katlı kanadı olmuş oldu. Bir kez daha yapıyorum diğer kanadı için. Tam eşit yapmıyorum. Uçlarını biraz içerili gerili yapıyorum. Diğerini biraz daha uçtan yapıyorum. Onu daha uçtan yaptığımda, bunu bunun içine koyduğumda bakın 4 kat oldu. Böylelikle tüylerini elde etmiş oluyorum. Bu kanadı. Şimdi kanadının şurasına mum yapıştırıcı sürüyorum. Ve şunun içine yerleştiriyorum. Böylelikle bunlar yerleştiler. Şimdi aynı şekilde bunu düzenliyorum. Gene içeridekini çıkarıyorum. Şu alt kısmına sadece altına yapıştırıcı sürüyorum. Çünkü üstü daha havalı dursun diye. Ama içinden de çıkmasın tabii ki. Şimdi kuşumun kanatları hazır gördüğünüz gibi. Bu gövdesi, dilerseniz bunu bardakla, bandın yuvarlağıyla kesebilirsiniz. 2 tane gövde kullanıyorum. Aslında tek gövde de kullanabilirsiniz. Ama ben 2 gövdeyi tercih ediyorum. Çünkü bunları içine koyduğum zaman daha hoş olduğunu düşünüyorum. Şurada gövdesinde bir kabarıklık elde ediyoruz. Şimdi bir tane de bundan şöyle katlıyorum. 2 ucunu kıvırıyorum. Şu şekilde ama sadece burasını bastırıyorum. Çünkü burayı yapıştıracağım. Bakın ovalin şu 2 ucunu kıvırıyorum. Sadece burasını bastırıyorum. Gördünüz mü? Çünkü şuradan yapıştıracağım. Bu sefer sıvı yapıştırıcı ile yapıştırıyorum ki ara katmanlarına da rahat sürülsün diye. Ama gördüğünüz gibi çok az kullanıyorum. Evet, bu da kuyruğu. Kuyruğunun şurası havalı dursun diye makasla kesiyorum. Tüylerin etkisini vermesi için. Bir kısmını biraz daha derin, bir kısmını daha uçtan kestim. Evet. Şimdi bir de başımız var. Bu da başının yuvarlaklığı. Başını yaptıktan sonra gözlerini herhangi bir beyaz kağıttan 2 tane minik yuvarlak kesebiliriz. İsterseniz şöyle yapalım, daha kolay olur. Birbirine eşit olur gözleri. Bir dikdörtgen parça çıkardım. Oradan 2 tane yuvarlak kesiyorum. İkisini üst üste kestiğimde ikisi birbirine eşit olur. İsterseniz bu şekilde buna keçeli kalemle ya da renkli tahta kalemleriyle göz yapabilirsiniz. Şu an ben kurşun kalemle yaptım mesela. İstediğiniz her şeyle yapabilirsiniz gözlerini. Evet, şimdi bunları buraya yapıştıracağım. Kuşun
gözleri olacak. Ama ben bu sefer oynar göz kullanmak istiyorum. Buraya hazırlamıştım oynar gözlerimi. Bakın bunların yerine kuşumun gözlerini oynar gözden koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi daha hoş olacak. Bunun için arkasına sıvı yapıştırıcıyı bir damla koyuyorum. İki gözü birbirine yapıştırıyorum. Fazla olmasın, taşmasın diye. Ardından bunları buraya koyuyorum. Evet, işte kuşumun gözleri oldu bakın. Gözleri oynuyor içinde. Evet. Kanatlarımız da hazırdı. Şimdi bu bir gövdemiz. Gövdemizin üzerine önce kuyruğumuzu yapıştırıyoruz. Şuradan sadece burasına, bir de yukarısına koyuyorum. Arkaya doğru. Bunu hafif bombeleştiriyorum kalemimle. Ay. Birazcık daha kabarık durması için azıcık içe doğru gelsin istiyorum. Böyle. Onun için daha çabuk kuruması için bu sefer sıvı yapıştırıcıyı kullanıyorum. Bombelik yaptığım yeri şöyle getiriyorum. Biraz yapıştı sanki. Evet, gördüğünüz gibi kalemden yardım aldım ve hafif kabarttırdım onu. Evet. Şimdi kanatlarımızı hazırlamıştık. Kanatlarımızın yeri burası. Dediğim gibi gözleri siz istediğiniz gibi böyle kirpikli gözler de kullanabilirsiniz. Böyle göz de kullanabilirsiniz. Ama kendiniz de çizebilirsiniz. Böyle de gayet hoş görünüyorlar. Evet, bunlar kanatlarımız. Kanatlarımızın şu uçlarına yapıştırıcı sürüyorum. Hatta fazla sürmeye gerek yok. İkisini birbirine yediriyorum. Ah, yanlış yere sürdüm. Böyle kurumaya bırakıyorum ki şurası şey olsun. Şimdi gelelim gagasına. Kuşumuz hazır çünkü. Kafasını koyacağım yerine. Bir tek gagası eksik kaldı. Gagasını da herhangi bir parça turuncu kağıttan, ben bir iki tane yapmıştım burada. Açıklı koyulu olabilir. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir turuncu kağıttan bir parça kesiyorum. Şöyle. Sonra bu parçanın ucunu üçgen yapıyorum. Gagası için. Bunu tam ortasından katlıyorum. Gösterebiliyor muyum? Bilemedim. Evet. Ardından bu düz olan yerine kadar ya da yerini belirleyelim. Gaganın uzunluğu bu kadar olsun. Benim kuşum için bu kadar gaga yeterli. Buraya kadar katlıyorum. Aynı zamanda burası da katlı bakın. Şuradan bu çizgiye kadar kesiyorum. Ve bunları ikisini birbirine yapıştıracağım bu şekilde. Bakın. Burayı açtım. Ve bu ikisini üst üste getirip yapıştıracağım. Tam böyle olacak ki gagası kalınlık versin. Havalı dursun diye. Şuraya yapıştırıcı sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. Şurayı alıyorum fazlalığı. Ama öbür tarafını almadım. Neden? Çünkü bunu katlayacağım buradan. Ve burayı şunun kafanın altına yapıştıracağım. Şuraya sokup yapıştıracağım. Evet, sadece şuraya yapıştırıcı sürüyorum. Kafanın altına gagasını da yerleştiriyorum. Ve kafayı da buraya koyacağım. Ve kuşum hazır. Bakın. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi gövdesinde kabarıklığını, sanki yuvarlak
kabarıkmış gibi etkisini verdik. Kuyruğu var. Çok şık bir kuş oldu. Dediğim gibi isterseniz bandın ya da yapıştırıcının kapağıyla yuvarlak çizebilirsiniz. Ben bunu öyle yapmıştım mesela. Yapıştırıcının kapağıyla çizmiştim. Bakın aynı etkiyi veriyor. Çok hoş görünüyor kuşumuz gördüğünüz gibi. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.